He iwi pōkai moana. He iwi pōkai whenua. Te Hei Taila! Ko tētahi kaihōpera pai ki ahau ko Te Hei Taila. I ngā wā o mua, ko Te Hei Taila te tangata tino tere o Te Tai Tokerau. I oma ia ki Ahipara mai tōna kāinga ki runga Te Oneroa a Tohe. Ki te tāhae kūmara i horo ake ia i ōna hoariri katoa. Ā muri i hoki ia ki tōna kāinga i roto tētahi rā. Kupe! Ko Kupe te tangata i hoea te waka o Matawhārua. Ko te iwi o Kupe i tau ki Hokianga, ko te ingoa tūturu ko Hokianga-nui-a-Kupe. He maha ngā pakiwaitara me ngā hītori E whakatū a Kupe, heoi he rerekē ngā kōrero mai iwi ki tēnā iwi. Nō reira, tērā koutou. Yeah! Sir Edmund Hillary, Ko ia tētahi tangata mai Aotearoa ka eke maunga torohe me te whaikoha ki tana iwi. I te rā 29 o Haratua i te tau 1953, Hillary me Tenzing Norgay ngā tangata tuatahi whakakoia ki te piki Mount Everest. Kia ora ngā teina. Kia ora. Um, I hanga mātou ngā ngahuri i ngā ārai hōpara. Um, Ki te ara mō te hukapapa. Um, he tino pai ēnei. Ai nō, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E mai, whakamana! Ka pai, Leighton. Ka pai, working. Marco! Um, i rapu mātou i ētahi maramara rākau. Mātou ētahi mea i raro i te whenua. E maha ngā toetoe ki konei. Kia raka tā mātou I whakahokia mātou ngā rākau ki a Tāne! Taku tūru! Kei te kake mātou i ngā Ka kake a mātou i ngā rākau. E ora ana ngā harakeke a mātou. Ko tēnei te pouhaki o tō tātou kura.